yawng hpe Merry Christmas ngu na shakram ai. Kabu hpa kamung kaja mungga hpe madat hkam la na ni yawng a ntsa, Christmas a Madu Yesu Hkristu gun sa ai ngwipyaw ai simsa ai kabu gara ai shimlum ai chyeju gaw yawng a ntsa tut nawng e anga nga u ga. Dai hpawt anau ni jawm n-gun la na mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na, 2 Hkawhkam Labau laika daw kaba 15, daw kaji gaw 2b hpe hti na re. Nanhte shi hpe tam yang mu na mu ai, shi hpe kau da yang, shi nanhte hpe mung kau da na myit dai. Mungga ga baw hpe myit masin mahkra hte Karai Kasang hpe hkan tam mu, ngu ai re. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Ndai chyum ga gaw, Karai Kasang a Wenyi gaw Obed a kasha Azaria a ntsa e du nna, Azaria gaw dai ten na hkawhkam Asa hte Yuda hte Benyamin amyu masha ni a ntsa htawn tsun ai mungga re. Dai aten hta mungdan gaw jam jau amyu myu hte hkrum kadup nga ai, tsinyam tsindam amyu myu hte hkrum kadup nna, Karai Kasang a ga hpe madat ai, Karai Kasang hpe shinggang kau nna, Karai Kasang hte tsan gang ai hku asak hkrung ai majaw, Karai Kasang a shadum sharin ai hpe hkrum kadup nga ahkying aten hta du ai mungga rai nga ai re. Shanhte hpe shadum ai nanhte da Karai Kasang a ga hpe madat mu da, nanhte gaw Karai Kasang hpang maga nga ai hte yang, Karai Kasang gaw nanhte hte rau nga na re. Nanhte shi hpe tam yang mu na, nanhte Karai Kasang hpe kau da yang, Karai Kasang mung nanhte hpe kau da na. Tsun mayu ai gaw, Karai Kasang hpe n tam ai, Karai Kasang hpe n noi jang, nanhte hpa mung n tai na myit dai, hpa lachyum mung n pru na re ngu hpe tsun ai lam re. Dai hpe Yesu mung Yawhan 15 kaji 5 hta, nanhte ngai hta n jung n noi ai, ngai hpe n tam yang, nanhte hpa mung n galaw lu na, hpa mung n galaw lu myit dai, nga na asan sha Madu Yesu Hkristu gaw tsun da ai hpe mu mada lu ai. Ya ndai chyum daw hte seng na anhte sharin la na lam gaw, hkye hkrang la lam hte seng na gaw, dai ni anhte yubak a majaw Karai Kasang hte daw hka mat wa, Karai Kasang hte tsan gang mat wa ni hpe hkye la na matu, bai na wenyi myi shakyaw shamak hkrum ai ni, Karai Kasang a tengman ai mungga hpe n mu na, Karai Kasang a man kaw na mat mat ai ni hpe hkan tam la na matu, Yesu nan sumsing tingnyang hpe kau da na, dinghta mungkan ga de yu sa na, mat mat ai ni hpe hkan tam na matu du sa ai lam, Luka laika daw kaba 19 kaji 10 hta ning nga tsun ai. Masha Kasha gaw mat mat ai ni hpe hkan tam nna, hkye hkrang la na du sa ai, nga na tsun da ai hpe mu mada lu ai. Hkristan asak hkrung lam hta gaw, hkye hkrang la Madu Yesu hpe hkye la Madu hku na yin la hkap la kamsham ngut ai hpang, Hkristan asak hkrung lam hta gaw, nambat langai Karai Kasang hpe nambat langai shara kaw tawn ra ai, Karai Kasang hpe hkan tam ra, Karai Kasang hte ni htep ai hku na asak hkrung hkawm sa ra lam hpe, Yaku 4 kaji 8 hta asan sha tsun ai. Karai Kasang hpang de sit wa mu, shaloi shi nanhte hpang de sit wa na ra ai. Yubak galaw ai ni e, nanhte a lata hpe jasan jaseng kau mu, myit mashe rawng ai ni e, nanhte a myit masin hpe shachyoi shapra da mu. Nkau mi tsun chye, Hkristan ni Karai Kasang ngai hte rau n re ai, Karai Kasang ngai hpe kau da ai nga tsun chye, n kau da ai. Nang mahtang Karai Kasang hpang de n sit shang ai majaw, Karai Kasang nang hpang de sit shani ai lam n nga ai gaw, dai gaw asan sha re. Dai majaw, Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte n tam ai sha, Karai Kasang a lam hte seng wa jang, Karai Kasang hpe malap kau ai sak hkrung lam, Karai Kasang hpe jin mat wa ai, mungga hpe jin mat wa ai lam ni, bai na Karai Kasang a mungga hpe shingdu tawn kau ai lam ni, bai na myit n lawm mat wa ai lam ni, Karai Kasang hpe nambat langai shara kaw n tawn ai lam ni, hkrit hkungga ai lam n nga ai lam ni, Karai Kasang a mungga lam hpe sung sung li li n tawn ai, zawn re ai lam ni gaw, na a matu, bai na na a dinghku a matu, na a nawku hpung a matu, na a amyu hte mungdan a matu, grai tsang hpa rai nna, kashu kasha ban hte ban du hkra, hkra machyi shangun ai, n kaja ai asi ni hpe dan la wa ra na hpe, anhte dum ga, dum ra nga ga ai. Dai majaw, myihtoi Yeremia laika daw kaba 29 kaji 13 hta, myit masin mahkra hte Karai Kasang hpe hkan tam yang, nanhte Karai Kasang hpe mu na ra ai, nga nna Chyum laika hta tsun da ai. Dai hku n re sha, Karai Kasang hpe n hkan tam ai, Karai a tara ni hpe malap kau ai majaw, na a kashu kasha, nshu nsha ni hpe mung da Karai Kasang nan malap kau na lam, Hosea laika daw kaba 4 kaji 6 hta shadum da nga ai re. Bai na Yeremia 17 kaji 5 hta mung, myit masin kata hta Yehowa hpe jagang kau ai wa gaw, dagam dala hkrum ging ai wa re, nga nna bai shadum da nga ai re. Dai majaw mungga madat nga ai ni e, Christmas ngu ai gaw, Karai Kasang hpe yubak a majaw Karai Kasang hte daw hka mat wa ai. Anhte a myit masin kaw na Karai Kasang hpe jagang kau na, tinang kam ai hku asak hkrung na, Karai Kasang a man kaw na mat mat dai ni hpe hkan tam na matu yu sa wa ai ahkying aten re. Dai majaw, dai ni anhte mung Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte hkan tam nna, anhte myit nem ai, anhte myit masin myit nem ai hte Karai Kasang a man e myit gyip ai ni hte asak hkrung ai myit masin kata hta shanu na matu, ndai dinghta mungkan ga de yu sa wa ai ahkying aten re hpe anhte myit dum let, anhte hte rau mungkan ga htum hkra, tutnawng e, tutnawng e rau nga na, Emanuela, Karai Kasang hpe shara jaw let, myit masin mahkra hte Karai Kasang hpe hkan tam nna, Karai Kasang hpe teng teng mu lu ai ni sha n-ga, Karai Kasang hpe myit masin kraw lawang kata hta anhte lu da ai ni tai let, dai Madu hpe daru magam Madu shara kaw shatai nna, myit sim myit sa, myit ngwi myit pyaw ai hte, Christmas hta anhte shang lawm lu ai ni tai nna, du na ra ai shaning nnan hta mung, anhte kabu gara ai hte chyeju hpring ai ni hte, chyeju hpring ai ni tai nna, shaning nnan de anhte du kabye shang wa ai ni anhte tai ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai law, yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga. N shung sai wan ni lapran, simsa ai Betlehem mare, laklai shagan hte rau shagan ni.